Hello guys, poila sobke salam janai di ase. Aji toh hoile toh PFMS portal te kinaka DBT status toh check kuribo, etu la opor te apni khan ke etu video loi ani ase, sabo ahibi. Yate Google khulibo, Google khuli kena PFMS koi kena likhibo. Etu likha piche te PFMS koi kena eneka aro niche te dikhibo, etu ke click kuribo. Etu ke click kurise koile ami para yate circle dikhi na ase, utu te payment status koi kena likhi na thakibo. Official website eneka dikhai dibo. Yate official website te moi circle di kena thaka utu ke payment status ke click kuribo. Etu ke click kurise koile eneka interface dikhai dibo. Orange color para pura line di kena ase, kuntu wala ke check kuribo. Hoilebi moi yate DBT status tracker etu logote moi arrow di kena thaka etu ke check kuribole ase. DBT status tracker etu ke click kuribo. Etu DBT status tracker ke click kura piche te eneka next page khulibo, category select etu ke click kuribo. Yate apni khan ke screen sob dikhai di kena ase, yate apni khan sabo pare. Hoilebi moi yate kuntu wala ke check kuribole ase status toh. Koile toh moi yate select etu category te select kuribo. Aro yate moi category toh hoile PM Kisan etu ke moi select kuri ase. Pura yate line te thakibo. Yate select kurise koile toh tate kuntu wala choose kurina apuni status toh sabo, tate line te olabo. NSP, PM Kisan, NREGA, etu khan sob toh yate pabole ase. Toh ami PM Kisan laga payment etu ke check kuribole ase. Etu karne ami PM Kisan etu choose kuri ase. Etu PM Kisan ke click kuribo. Etu piche te eneka interface dikhai dibo aro yate category ase aro niche te registration number etu fill kuribo aro captcha code niche te fill kuribo. Beneficiary aro payment duita likhi na ase. Etu wala tu moi beneficiary ke tick kurina niche te search kuribo. Etu piche te tate bank name likhibole dikhibo opor te, aro niche wala tu hoile bank account number eneka. Opor wala te moi Nagaland Cooperative Bank likhi ase, niche te account number likhi ase, aro etu piche te niche te etu captcha code etu moi circle di kena thaka etu niche te fill kuribo. Ena kurina aro tate search. Ena kurise koile eneka next page khulibo. Yate sob detail di kena ase. Yate application ID, beneficiary name, agency code, scheme code, account number, bank name, IFSC code, NPCI status, approved by, status of beneficiary, credit, beneficiary code, eneka sob yate di kena ase. Aro tate beneficiary details etu apni khan ke koi di ase. Aro tate toh kuntu wala ke DBT status toh track kuribo, apni khan choose kuri kena sabo pare. PM Kisan ekla nohoi, tate PFMS koi kena likhi na thakibo, tate bacha khan laga scholarship amount bi check kuribo pare. Aro nichu laga salary laga poisa bi check kuribo pare, aro NREGA laga job card laga poisa bi check kuribo pare. Etu laga portal te PFMS koi kena age te ami apni khan ke dikhai dise. Etu hisab te jai kena DBT status tracker tate click kurina apni khan sob toh category wise hisab te kuntu wala choose kurina hoile bi apni khan sabo pare. Etu toh hoile khali PM Kisan ekla karne nohoi, etu portal toh sob toh PFMS through eneka DBT link te payment check kuribo pare aro beneficiary laga ID number khan dhali kena aro beneficiary code khan dhali kena etu fill kurina check kuribole laga portal ase. Etu karne khali etu PM Kisan laga ekla laga neki koi kena nabhabibi, ki laga hoile bi apni laga bank account te poisa aha yate para check kuribo pare koina apni khan ke koi dia ase. Etu tu hoile apni laga nichu mobile te bi paribo eneka laga check kuribole. Laptop te bi paribo, mobile te bi paribo. Etu apni laga poisa toh paise nai na koina. Aro ekta ase ki, tate credited koina ekta green pra likhina ase. Moi tick mark nishina ekta jaga te dikhina ase. Utu jaga moi arrow dia jaga te credited koina ase, green pra likha. Kunba jaga te toh updated thakibo. Credited tu hoile etia create kuri ase. Hoile bi updated hoise koile toh di dia laga, paise, enaka laga. Hoile bi credited tu etia issue tu hua nai, kuri kena ase. Etu poisa toh etia toh arrange kurina ase koa laga. Hoile bi update hoise koile toh etia toh poisa toh pai loise. Etu la bi apni khan ke koi dia ase. Kineka PFMS DBT payment status toh check kuribo. Etu short pra banai dia ase. Kiman jon pra saise, bishi khushi paise. Aro aji karne emani. For more updates, sai thakibi Tanaka Tech.